今天我想当 Spider-Man， 于是我打开手机，那里有 Spider-Man， 然后我买了一件 Spider-Man， 拿回家，我穿上了 Spider-Man， 最后我成为了 Spider-Man。